Yo, par. Par, mga anak ni Balong. Lugar natin, par. Yo, par. Tumayan natin, par. Lugar natin sila, par. Par, mga anak ni Balong. Yan sila, par. Yan sila, par. Lugar natin, par. Yan sila, par. At lang, par. Bye. Mga iba nating ibon, par. Yan sila, par. Ito, par. Igbar yan, par. Par. Yan sila, par. 4 hours later. Ito pa sila, par. Yan si Kidlat. Yan sila, par. A few moments later. Dito sa balong, par. Puta, par. Dito na sa balong, par. Yan si balong, par.